Kephek manwi khwnwi bai sikla thinangrokno banchirina bagwi mwthangna bagwi kholao ongkhorkha Bharatiya Janata Party 6 Agartala Mondolni 24 nong booth ni siklarok tei kephek manwi khobwi romjakha Radhanagar amchaio khoroksa sikla. Bono romwi police tiyago yapharwi rwlaikha. Kephek manwi khwnwi bai gwdaljak siklarok tabuk twrwk twrwkno komornani phaising tei abai baksa haste gwnangwi kephekni baniya khlaimung belai kheno akarjak. Salbrum haste haphang tei naimwthang bodolrok kephek baniya khlainai chanairokno romnani bagwi saktharwi samung khlai tongo. Hai phano kisaswk baniya khlainairok baniya khlaino tongo rangni bagwi. Abo bai a kephek manwi khwnwi chawi sikla thinangrok tabuk twrwk twrwkno komorwi tongo, twrwk twrwkno derai tongo. Kwrak salo Bharatiya Janata Party 6 Agartala Mondolni 24 nong booth ni siklarok kurum kuthumwi kephek no Tripura haste bai yakak rwnani bagwi tei abai baksa siklarokno kephek bai hachal toninani bagwi Agartala Radhanagar stand o kephek manwi khwnwi khobwi sikla khoroksano romwi bono yapharwi rwlaikha police ni yago. O salo koktwma thumnaini bwskango phaiwi sikla thinangrok kephek manwi khwnwi bai gwdalwi bahai khe komorwi tongkha. Aborokno kok khursawi sikla thinangrokno bahai khe mwthangwi manno, bahai khe kephek manwi bai hachal tonwi manno, aborokno twiwi kok kwcharkha Bharatiya Janata Party 6 Agartala Mondolni 24 number booth ni Kasko. Bo sai khna rwkha, amchaio salbrumno kephek baniya raida chayatwi wngwi tongo tei kephekni baniya akarmung akarwi tongo. Aborokno kasuna bagwi ongkhorkha borok tei abai baksa sikla thinangrokno mwthangwi narwknani bagwi tei kephekno hachal toniwi siklarokno banchirina bagwi swkangwi phaikha hwnwi sai khna rwkha. Kephek manwi khwnwi kasumungo ongkhorwi kephek khobwi khoroksa siklano romwibo mankha hwnwi sai khna rwkha Bharatiya Janata Party 6 Agartala Mondolni 24 number booth ni Kasko. আমি ভারতীয় জনতা পার্টির 24 নম্বর বুথের বুথ সভাপতি, 6 আগরতলা মণ্ডলের অন্তরে। আমার এই এলাকাতে, আমার যে এরিয়াটা, যে বুথ এরিয়াটা, এরিয়াটার মধ্যে কন্টিনিউ আমি বুথ সভাপতি হওয়ার পরই প্রত্যেকটা লোক বিশ্বাস করে আমার কাছে প্রতিনিয়ত কমপ্লেন দিচ্ছে কি এরা এই এরিয়াতে যুব সমাজ ধ্বংস হচ্ছে, প্রতিনিয়ত ড্রাগসের ভয়াবহ রূপ ধারণ করছে এই জায়গাতে। তো প্রত্যেক দিন কমপ্লেন করছে, প্রত্যেক দিন যুব সমাজ ধ্বংস হচ্ছে। সেই কারণে আজকে আমরা সব পার্টির যারা কার্যকর্তারা, যুবক যারা, এই এলাকার যারা সুনাগরিক, সকলে মিলে আজকের এই অভিযানে আমরা লিপ্ত হই। অভিযানে আয়া হাতে নাতে ধরি যে যারা এখানে ড্রাগস স্প্রেড করছে যে যুবক সমাজের মধ্যে, তাদেরকে উত্তমমাধ্যম দিয়ে, গণধোলাই দিয়ে, জনগণে পুলিশের হাতে তুলে দেওয়া হয়। আমি সকলের কাছে, যুব সমাজের কাছে আবেদন করব, আপনার ড্রাগসের এইসব কবল থেকে বেরিয়ে আসুন এবং সমাজকে রক্ষা করুন। এইভাবে চলবে না, সমাজ ধ্বংস হয়ে যাবে, যুব সমাজ ধ্বংস হয়ে যাচ্ছে। আপনারা সকলে মিলে, সকল নাগরিকরা এগিয়ে আসুন, এই ড্রাগস থেকে সকলকে মুক্তি করুন, সকলে মিলে এক হয়ে। একটা অভিযোগ রয়েছে যে এখানে যে মার্কেট রয়েছে, সেই মার্কেট এলাকায় প্রতিদিন সন্ধ্যায় প্রায় নেশার আসর জমে, সে বিষয়ে আপনাদের কি পদক্ষেপ রয়েছে? সকাল 8টা থেকে রাত্র 10টা পর্যন্ত এই এলাকাতে ড্রাগসের নেশা চলে, কন্টিনিউ ড্রাগস বিক্রি এবং ড্রাগস আদান প্রদান দুটোই চলে এখানে প্রতিনিয়ত। আমি পুলিশ প্রশাসনের কাছে আবেদন করব এখানে কিছু পুলিশ প্রশাসন দায়িত্ব দেওয়ার জন্য, নাম দেওয়ার জন্য, যেন এখানে ড্রাগসের কবল থেকে জনগণকে রক্ষা করা যায়। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbangkuk course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbangkuk course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.